Deftere Kuuɗe Sahaabaaɓe ɓen. Ko an yo Tawaafiilu, mi yewtuno ka deftere an aranere fii kala ko Iisaa nanngano waɗugol e jannugol, haa e ñalaande ƴentineede makko. Ɓawto o yamirde sahaabaaɓe ɓe o suɓinoo ɓen immorde e Ruuhu Seniiɗo on, ɗun ko ɓen ɓe o holliti himo wuuri ɓawto o wareede, ɓe o waɗani seedeeji ɗuuɗuɗi fii ummutal makko ngal. O feeɲani ɓe e nder balɗe 40, himo haalana ɓe fii laamu Alla ngun. Ɲande goo, ko o wondi e maɓɓe, o yamirno ɓe wota ɓe woɗɗito Yerusalaam, kono ɓe habbo fodaari Baabaajo on. O wi'i ɓe, "Ɗun ko ndin ndi mi wowlani on fii mun. Ko fii Yaayaa kaɲun ko ndiyan lootiraynoo, kono onon e nder balɗe nii ko Ruuhu Seniiɗo on lootirteɗon." Nde tawnoo hiɓe mottondiri takko makko, ɓe landii mo, ɓe wi'i, "Joomi, hara ko e on saa'i joɗɗintintaa laamu Isra'iila ngun?" O jaabii ɓe, o wi'i, "Wonaa onon haani anndude fewndooji e saa'iiji ɗi Baabaajo on toɗɗori bawgal mun ngal e mun ɗin. Kono onon on heɓay bawgal nde Ruuhu Seniiɗo on ari e mon. Wonon seedeeɓe an Yerusalaam e diiwal Yahuuda ngal fow, e diiwal Samariya ngal fow, haa ka kattuɗe leyɗe." Ɓay o gaynii ɓe wowlande ɗun, o fewndo ko ɓe ndaarata mo, o ƴentinaa. On saa'i duulere wirni mo e gite maɓɓe. Ko ɓe tiggitii ka kammu, fewndo ko o ƴentata, worɓe ɗiɗo ɓorniiɓe daneeji feeɲani ɓe, wi'i ɓe, "Ko onon yo ɓe Jaliilu, ko honɗun dariɗon hiɗon ndaara nguu kammu? Iisaa, oo ƴentinaaɗo ka kammu e hakkunde mo'on, artiroyay wano yiiruɗon o ƴentiniraama ka kammu nii." On saa'i, ɓe yiltitii Yerusalaam, ɓe iwi e ngon fello wi'eteengo Fello Zaytuuni, woɗɗitorngo Yerusalaamu yedu sagara yaadu happaandu e ɲalaande fowteteende nden. Ɓay wonii ɓe hewtitii, ɓe naatiroyi ka suudu dow-dowru ndu ɓe woni weerude e mun ndun. Tawi ɓen ko Petruusu e Yuhanna e Yaaquuba e Andaraawu, kaɲun e Filiipu e Tooma e Bartolomaawu e Matta e Yaaquuba mo Alfaa e Sim'uunu tawdaaɗo e fedde Zelotiiɓe ɓen e Yahuuda mo Yaaquuba. Ɓe fow e nder nanondiral maɓɓe, ɓe duumii e toragol Alla, toroda e rewɓe ɓen, wondude e Mariyama yumma Iisaa e neene-gootooɓe makko ɓen kanko Iisaa. E ɗen balɗe ɗon, Petruusu immii, o darii hakkunde musiɓɓe ɓen. Tawi ɓen mooɓinooɓe ɗon ko wa ɓe 120. O wi'i ɓen, "Musiɓɓe, bee ko windanoo kon waɗa, ɗun-le ko ko Ruuhu Seniiɗo on longinnoo Daawuuda kon. O hiitii fii oo wi'eteeɗo Yuudaasi, ardinooɗo ɓee nangunooɓe Iisaa. On no tawdanoo e men, awa kadi himo marnoo geɓal e ɗee golle men. Yuudaasi hendorii ngesa mba njoddi janfa mun kan. Ko ɗon fii makko lanniri hippagol, feccoo e hakkunde, nder reedu makko ndun fow lancitii. Hakkee ko jeyaaɓe Yerusalaami ɓen fow andunoo fii ɗun, ɓe inni mban ngesa e haala maɓɓe Hakkeldama. Ko woni firo ɗun ko ngesa ƴiiƴan. E hin-le, no windii ka deftere Zabuura, yo galle on ɗen caabu, hara hay gooto hoɗataa ɗon. No windii kadi, yo goɗɗo lonto mo ka ardagol." Kanko Petruusu o wi'i kadi, "Ko ɗun waɗi, bee goɗɗo e ɓee wondunooɓe e men fewndo ko jindideten e Iisaa Joomi on, gila ko Yaayaa lootunoo mo, haa ɲande o ƴentinaa hakkunde men, heɓoo ko wonda e men, seeditoo fii ummutal makko ngal." On saa'i ɓe ɓanni yimɓe ɗiɗo. Goɗɗo on no wi'ee Yuusufu, ɗun ko Barsabaa, jammaaɗo Yustuusa. Oya on no wi'ee Matiyaasa. On saa'i ɓe torii, ɓe wi'i, "Yaa an Joomiraaɗo, anduɗo ɓerɗe yimɓe fow, ɓanginan men ko hombo e ɓee ɗiɗo suɓiɗaa fii ko lontoo Yuudaasi e golle e sahaa bankaaku mun. Ɓay kanko Yudaasi o sortike, o yahii ka o muuyanaa ɗon. Ɓe waɗi urɓa hakkunde ɓen ɗiɗo. Urɓa on hawri e Matiyaasa, on tawtinaa sahaabaaɓe ɓen 11. Nde ñalaande juldeere wi'eteende Pentakosta hewtunoo, tawi ɓe fow hiɓe wondi nokku ngootun. Tun nde wootere, awa wa hendu tiiɗundu iwri ka kammu ari, hebbini suudu ka ɓe woni ɗon. On saa'i, wa ɗenɗe yiite feeɲani ɓe, ɗe sendondiri, ɗe woni e hoore mo kala e maɓɓe. Ɓe fow ɓe heewi Ruuhu Seniiɗo on, ɓe nangani wowlugol e haalaaji goo, mo bee e ko Ruuhu on longini ɗun. Tawi wa nden ɲande, Yahuudiyankeeɓe rewooɓe Alla iwruɓe e leyɗe aduna on fow no Yerusalaam. E nder ko hawa kan waɗata kon, jamaa mooɓinooɗo ɗon on jiiɓii, sabu ko mo kala e maɓɓe nanaynoo ɓen no wowla e haala mun kan tigi kon. Ɗun ŋalɗini ɓe haa feƴƴiti, e hoore hiɓe wi'a: Hara ɓee yimɓe wonɓe wowlude ɗoo fow hinaa ɓe diiwal Jaliilu? Ko honno nanirɗen ɓee no wowla e haala ka muynuɗen kan tigi? Ɗun ko enen ɓee Fartiyankooɓe e Maadiyankooɓe e Elaamiyankooɓe e ɓee hoɗuɓe Mesopotamii e ka diiwal Yahuuda e ɓe Kapadoosi ɓen e ɓe Pontii ɓen e ɓe Aazii ɓen e ɓe Firgii ɓen e ɓe Pamfilii ɓen e ɓe Misira ɓen e ɓee jeyaaɓe e ndii leydi Libii, kawtirɓe e Sirenii e iwruɓe Roomu ɓen. Ɗun ko Yahuudiyankeeɓe ɓen e naatuɓe e diina Yahuudiyanke ɓen e jeyaaɓe Kereeti ɓen e Aarabeeɓe ɓen. Enen ɗoo fow en nanii hiɓe wowla e haala mo kala e men fii kuuɗe Alla mawɗe ɗen. Tawi ɗun no ŋalɗini ɓe fota, ɓe fow haa hiɓe jiɓii, ɓe nangani wi'indirgol: Ko honɗun ɗun holli? Kono woɓɓe no awmotonoo ɓe wi'a: Ɓee ko yaruɓe haa mandili. On tuma, Petruusu immodi e sahaabaaɓe ɓen 11, o ewnii jamaa on, o wi'i ɓe: Ko onon yo Yahuudiyankeeɓe e kala hoɗuɗo Yerusalaam, heɗitee konguɗi an ɗin, andon ɗun ɗoo. Ko fii hinaa ko sikkuɗon kon, ɓee wonaa mandiluɓe nii, ko walluhaa on nii. E hino ko annabi Yuu'iila wi'unoo kon, himo wi'i: Alla daali, ka balɗe sakkitore, mi tippinay Ruuhu an on e hoore kala tagaaɗo haa heewa. Onsay ɓiɓɓe mon worɓe e rewɓe haaloyay ko Alla longini ɗun. Sukaaɓe mon ɓen yi'oya feɲɲinanɗe, mawɓe mon ɓen hoyɗoya koyɗi. Kanko Alla o daalii kadi, ko non woniri e ɗen ɲalaaɗe ɗon. Mi tippinay Ruuhu an on e hoore jiyaaɓe an ɓen, worɓe e rewɓe. Ɓe haala ko ɓe longinaa. Mi waɗa kadi kaawakeeji ka kammu dow e maandeeji ka hoore leydi, ɗun hara ko ƴiiƴan e yiite e duggal curki. Naange ngen wayloo niɓe, lewru ndun kadi wayloo ƴiiƴan. Ɗun ko ado ɲalaande Joomiraaɗo on hewtude. Ɗun ko nden ɲalaande mawnde teddunde. Onsay kala jantotooɗo innde Joomiraaɗo on dandoyte. Kanko Petruusu o wi'i kadi: Ko onon yo Israa'iilayankeeɓe, heɗitee ɗii konguɗi an. Oo gorko wi'eteeɗo Iisaa, oo jeyaaɗo Naasirata, on mo Allaahu on ɓanginiri yeeso mon kaawakeeji moƴƴi e kuuɗe e maandeeji, kon ko Alla warri e makko e hakkunde mon, wano andirɗon non tigi. Ɗun ko on waɗaaɗo e joge, tippude e eɓɓoore Alla nden e gandal makko adiingal ngal kanko Alla, warirɗon mo wattugol mo e juuɗe heeferɓe ɓen. Ɓen wariri mo fempugol wenga. Allaahu on immintinii mo, o sortii mo e ndin muuseendi mayde. Ko fii hari gasataa ka nguli mayde kin jogoo mo ton. Ko fii hari Daawuda wi'irii nii fii makko, woo: Mi yi'ay Joomiraaɗo on saa'i woo yeeso an. Ko fii hari mo ka sengo ɲaamo an, fii wota mi diwnu. Ko ɗun waɗi si ɓernde an nden no heewi weltaare, ɗenngal an ngal no e nder welo-welo. Hay ɓandu an ndun fowtoto e nder tanƴinaare. Ko fii a accoytaa wonkii an kin ka wonunde mayɓe. Awa kadi, a jaɓataa Seniiɗo maa on laatoo ñolɗo. A anndinii lan laawi ngurndan ɗin. A hebbinay lan weltaare yeeso maa. Kanko Petruusu, o wi'i kadi, Musiɓɓe, newnanee lan mi yewta on no laaɓiri fii Daawuda oo baabiraawo meɗen, on maynooɗo, surraa, mo tawata yenaande mun no woodaa haa jooni hakkunde men. Nde tawnoo ko o annabaajo, himo anndi kadi wonde Allaahu on woondanii mo woondoore wonde o joɗɗinay goɗɗo e jurriya makko on ka jullere laamu makko. O hiitino fii immintinegol Almasiihu on, on mo accoytaake ka wonunde mayɓe ɓen. Ɗun ko on mo ɓandu mun laatoytaako ñolayndu. Iisaa on non, Allaahu on immintinii mo. Men fow ko men seedee ɗun. Alla ɓantirii mo ka sengo mun ɲaamo. O hendike e juuɗe Baabaajo on ko fodanoo kon. Ɗun ko Ruuhu Seniiɗo on. Kanko kadi o tippinii ɗun, wano wonɗon yiirude nii, e no wonɗon nanirde nii. Fii kala Daawuda yahaali ka kammu, kono kanko tigi o wi'ii, Joomiraaɗo on daalanii Joomi an on, jooɗor ka sengo an ɲaamo, haa mi waɗa ayɓe maa ɓen ka ley teppe maa. Awa yo bolondaaji Isra'iila ɗin fow anndu e nder pellital wonde Allaahu on waɗii Iisaa, oo mo fempunoɗon, Almasiihu e Joomi. Ɓay ɓe nanii ɗun, ɗun naati e ɓerɗe maɓɓe ɗen. Onsay ɓe wi'i Petruusu e ɓeya sahaabaaɓe, Musiɓɓe, ko honɗun men haani waɗude? Petruusu wi'i ɓe, Tuubee, mo kala e mon kadi lootoo maande kisiyee e innde Iisaa Almasiihu on, fii yaafuyee junuubaaji mon ɗin. Onsay on heɓay dokkal Ruuhu Seniiɗo on. Ko fii fodaari ndin ko fii mon, e fii ɓiɓɓe mon ɓen, e fii kala woɗɗitiiɗo. Ɗun ko kala ɓen ɓe Alla Joomiraaɗo men on noddoyta. Awa ko konguɗi ɗuuɗuɗi goo kadi o seeditorani ɓe, e himo waajotonoo ɓe kadi wi'a, Dandee hoore mon e nguu jamaanu ɓoyliingu. Ɓen jaɓuɓe kongol makko ngol lootaa maande kisiyee. Nden ɲande, ko wa 3000 yimɓe ɓeyditii e maɓɓe. On saa'i ɓe duumii e janndeeji ɓen sahaabaaɓe, e mottondirgol fii jokkere enɗan, e ɲaamidugol, e toragol Alla. Ŋalaw heɓi mo kala e maɓɓe. Tawi sahaabaaɓe ɓen no waɗaynoo kaawakeeji moƴƴi e maandeeji heewuɗi. On saa'i gomɗinnooɓe ɓen fow wontidi, ɓe hawti piiji ɗin fow, ɓe yeeyi keyeeji maɓɓe ɗin e ko wonani ɓe kon, ɓe senditi ɗun hakkunde maɓɓe, mo kala e ko hatonjini kon. Tawi ɲande woo, e nder wakkilaare maɓɓe e nanondiral hiɓe wontidi, hiɓe ka juulirde mawnde. Awa kadi ɓe ɲaamidayno ka nder cuuɗi, ɓe ɲaamida e nder welo-welo e ɓernde laaɓunde. Ɓe manta Alla, ɓe heɓayno kadi sulfu jamaa on fow. Joomiraaɗo on kadi no ɓeydiraynoo moftal maɓɓe ngal ɲande woo ɓen wonaaɓe dandeede. Ɲande goo, tawi Petruusu e Yuuhanna no yahude ka juulirde mawnde, ka waqutu juuleteeɗo e saa'i 15ɓo on. Ɗun hawrondiri aaden jibindinaaɗo e boofoyaagal no addeede joɗɗinee ka dambugal juulirde mawnde, wi'eteengal Dambugal Fotungal, fii toragol naatooɓe ɓen ka juulirde, wano woowirannoo mo non kanko jukkunnaajo on ɲande woo. No o yiirunoo Petruusu e Yuuhanna no e fii naatugol, o torii yo ɓe okkor mo. Kono Petruusu e Yuuhanna tenƴini mo, ɓe wi'i, "Ndaarii men." Kanko kadi o tenƴini ɓe. Himo tanƴininoo heɓirgol ɓe goɗɗun. Kono Petruusu wi'i mo, "Mi maraa kaalisi maa kaŋŋe, kono non mi okkorte ko mi jogii kon. Immo waawaa yahude e innde Iisaa Almasiihu on, oo jeyaaɗo Naasirata." On saa'i kanko Petruusu, o dogori mo jungo makko ɲaamo ngon, o immini mo. Tun koyɗe on ɗen e kolɓule mun ɗen sattiti. O hawti kisan, o nangani yaadu. o naatidi e maɓɓe ka juulirde mawnde, e hoore himo yaha hoccoo manta Alla. Jamaa on fow yi'i himo yaha manta Alla. Ɓay ɓe anditii wonde ko kanko jooɗotonoo toroo ka dambugal juulirde mawnde wi'eteengal Fotungal, ɓe ŋalɗi ɗun, ɓe haawii fii kon ko o waɗanaa. Kono tawi on jukkunnaajo alaa seedude e Petruusu e Yuhanna. Jamaa on fow dogiri ka ɓe woniri ton, ɗun ko ka tungarru wi'eteendu Tungarru Sulaymaana, e hoore hiɓe ŋalɗi. Ɓay Petruusu yi'ii ɗun, o wi'i jamaa on, "Ko onon yo Israa'iilayankeeɓe, ko fii honɗun ŋalɗanɗon fii ɗun? E ko fii honɗun ndaarirton men nii, wa si ko doole amen maa dewal amen men imminiri oo neɗɗo, o waawi yahude? Awa kadi on Alla Ibraahiima e Issaaqa e Yaaquuba, ɗun ko on Alla baabiraaɓe men ɓen, o mawniniino on jiyaaɗo makko, ɗun ko Iisaa, on mo hendinnoɗon Pilaatu lanɗo on, yedduɗon, ɗun ko on mo o aadinoo accitugol. Kono onon yedduɗon on seniiɗo, feewuɗo, toriɗon sulfu fii yo on accitane warnooɗo yimɓe goo. Warɗon on wonɗo daƴƴere ngurndan ɗan, kono Allaahu on immintinii mo e hakkunde mayɓe ɓen. Ko men seedee ɗun. Ko tippude e gomɗingol innde makko nden kanko Iisaa waɗi si oo neɗɗo sattiti. Ko immorde e innde Iisaa nden e gomɗingol e mayre on waɗi si oo neɗɗo yeɗaa cellal timmungal yeeso mon on fow. Jooni non, yo musiɓɓe, miɗo andi, onon e hooreeɓe mon ɓen, ko angal andude warrunoɗon ɗun. Kono ko non Allaahu on laatiniri kon ko o longinnoo annabaaɓe ɓen fow ko adii ɗun, ɗun ko wonde Almasiihu makko on no haanunoo tampude. Jooni non, tuubee, ruttoɗon fii yo junuubaaji mon ɗin monte, fii no Joomiraaɗo on yeɗira on saa'iiji fowtere immorde e makko, e fii no o additirana on on Almasiihu mo fodanoɗon, ɗun ko Iisaa. Himo haani wonude ka kammu ton haa tuma Allaahu on heyɗintini ko o daalirnoo annabaaɓe makko laaɓuɓe ɓen kon fow gila law. Muusaa wi'uno, "Alla Joomiraaɗo mon on yaltinanoyay on annabaajo wa'uɗo wa an min e hakkunde musiɓɓe mon ɓen, ko yo on heɗoyo mo kala ko o wi'oyi on. Kono kala on mo heɗoyaaki on annabaajo, o suutete e hakkunde jamaa on." Kanko Petruusu o wi'i kadi, "Annabaaɓe hiitinooɓe ɓen fow, gila e Samu'iila haa e hikkiiɓe e makko ɓen, hari hiitinoke fii ɗee ñalaaɗe ɗoo. Ko onon woni ɓiɓɓe annabaaɓe ɓen e ahadi ndi Allaahu on ƴettannoo baabiraaɓe men ɓen, ka o daalannoo Ibraahiima wonde ɓeynguureeji aduna on fow barkinte sabu jurriya maa on. Ko fii mon onon taho Allaahu on addirnoo oo jiyaaɗo makko, mo o immintini e hakkunde mayɓe ɓen, fii ko barkinira on sendugol mo kala e mon e waɗugol ko boni." O fewndo ko Petruusu e Yuhanna yewtata ɗun jamaa on, yottinooɓe sadaka ɓen e hooreejo aynooɓe juulirde mawnde nden e Sadduusiyaaɓe ɓen ari. Ko fii hari ɓe haaɓii ko ɓen woni waajaade jamaa on kon, e ko ɓen woni ɓanginde kon wonde ko e Iisaa ummutal mayɓe ɓen woni. Ɓe fawi ɓe juuɗe. Ɓay hari niɓɓii, ɓe soki ɓe haa bimbi nden ñande. Kono buy e nanunooɓe ɗin konguɗi maɓɓe gomɗini. Adadu ɓee yimɓe gomɗinɓe ko wa ɓe 5000. Bimbi nden ñande, yeesooɓe Yahuudiyankeeɓe ɓen e mawɓe maɓɓe ɓen e jannooɓe fii Sariya ɓen mottondiri Yerusalaam, wondude e Hannaana, ɗun ko yottinoowo mawɗo sadaka on, e Qayyaafa, e Yaayaa, e Iskandar, e ɓeya jeyaaɓe e gorol yottinoowo mawɗo sadaka on. Ɓe addi Petruusu e Yuhanna hakkunde maɓɓe, ɓe landii ɓe, ɓe wi'i, "Hara ko mbawdi hondi maa innde honde waɗirɗon ɗun?" On saa'i, Petruusu heewuɗo Ruuhu Seniiɗo on wi'i ɓe, "Ko onon yo yeesooɓe jamaa e mawɓe, ɓay hande meɗen landiteede fii moƴƴere nde men waɗani aaden jukkunnaajo e noone no o ndikkiniraa. Awa andee fota, jamaa Isra'iila on fow kadi anda, ko e innde Iisaa Almasiihu on, oo jeyaaɗo Naasirata, ɗun ko on mo fempunoɗon, Alla immintinii mo e hakkunde mayɓe ɓen. Ko sabu on oo neɗɗo selliniraa, o darii yeeso mon ɗoo. Ko Iisaa on woni hayre nde onon mahooɓe ɓen hawkunoɗon nden wonti hittunde ka soɓɓundu. Ko fii kisiyee heɓortaa goɗɗo goo si wonaa Iisaa Almasiihu on. Sabu hay gooto okkaaka innde goo ka ley kammu ɗoo nde waaweten daɗirde sabu mun si wonaa nde makko nden." Ɓay ɓe yi'ii pellital Petruusu e Yuhanna ngal, ɗun ŋalɗini ɓe. Ɓe ndaari, ɓe tawi ɓee ko ɓe yinkoy koy janngaa. Ɓe anditiri ɓe ko ɓe wondaynoo e Iisaa kon. Nde tawnoo ɲawndaaɗo on no darii takko maɓɓe, ɓe tawi alaa fus ko ɓe jaaboo. Ɓe yamiri yo ɓen yaltine, ɓe accana ɓe mbatirdu ndun. Onsay ɓe diisondiri hakkunde maɓɓe, ɓe wi'i, "Ko honɗun waɗeten ɓee? Ko fii no henani kala hoɗuɗo Yerusalaam wonde ɓee waɗii kawake moƴƴo tiiɗuɗo, en waawataa le yeddude ɗun. Jooni non, fii wota ɗun lollu ɓuri nii e hakkunde jamaa on, haɗen ɓe, sattinanen ɓe wota ɓe wowlan hay gooto ndee innde hande kadi. Onsay ɓe nulitani Petruusu e Yuhanna, ɓe toŋani ɓe few waajagol maa janna e innde Iisaa. Kono Petruusu e Yuhanna jaabii ɓe, wi'i, Hara no feewi yeeso Alla ka men ɗoftoo on, men acca Alla? Ɲaawanee hoore mon ɗun ɗon, ko fii men waawataa ronkude wowlude ko men yi'irnoo gite amen ɗen kon e ko men nanirnoo noppi amen ɗin kon. Ɓe ɓeydi ɓe sattinande fii ɗun. Kono ɓay ɓe heɓaali feere no ɓe donkinira ɓe, sabu ko jamaa on fow wonnoo mawninde Alla fii kon ko waɗi ɗon, ɓe acciti ɓe. Tawi on neɗɗo sellinaaɗo mo kaawake moƴƴo on waɗaa e hoore mun ɓuri nii duuɓi 40. Ɓay Petruusu e Yuhanna accitaama, ɓe yaari ka ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, ɓe fillitanii ɓen kala ko hooreeɓe yottinooɓe sadaka ɓen e mawɓe ɓen wi'i ɓe kon. Ɓay ɓen nanii ko ɓe wi'i kon, ɓe hawtiti, ɓe ewnii Alla, ɓe wi'i, Ko an yo Joomiraaɗo, taguɗo leydi e kammu e baaharu e kala ko woni e mun. Ko an daalirnoo Ruuhu Seniiɗo on, longinɗaa oo jiyaaɗo maa, ɗun ko Dawda, oo baabiraawo amen ɗun ɗoo. Ko fii honɗun leƴƴi ɗin monondiranta? E ko honɗun jamaaji ɗin joganii ɗii miijooji mehi? Lamɓe aduna on no dartodi, hikkondirɓe e maɓɓe ɓen no wontidi, dartii Joomiraaɗo on e Almasiihu makko on. Awa, yaa an Alla, ka haqiiqa, e nder ndee saare ɗoo, oo wi'eteeɗo Heroodu e oo wi'eteeɗo Pilaatu Ponti, ɓe wontiduno e ɓe wonaa Yahuudiyankeeɓe ɓen, wondude e Isra'iilayankeeɓe ɓen, ɓe dartii oo kurkantooɗo ma seniiɗo, ɗun ko Iisaa on mo suɓiɗaa. Ɓe waɗiri ɗun faale maa on e bawgal maa ngal, fii timmingol kodduruyee maa on. Jooni non, yaa an Joomiraaɗo, wattan yili fii ɓee jokkuɓe men, newnanaa kadi jiyaaɓe maa ɓen feɲɲinirgol daaluyeeji maa ɗin pellital timmungal. Fontu sookewo maa ngon fii no ɲawndule e maandeeji e kaawakeeji moƴƴi waɗira e innde kurkantooɗo ma seniiɗo on, ɗun ko Iisaa. Ɓay ɓe gaynii toraade, nokkuure nde ɓe wonnoo e mun nden dimbii. Ɓe fow ɓe heewi Ruuhu Seniiɗo on, ɓe woni e feɲɲinirgol daaluyee Alla on pellital. Gomɗinɓe ɓen fow wonti ɓernde wootere e miijo wooto. Tawi hay gooto e maɓɓe wi'ataa ko jeyi kon ko halal mun, tawi ko ɓe kafu e fow. Tawi sahaabaaɓe ɓen no seeditora bawgal tiiɗungal fii ummutal Iisaa Joomi on. Moƴƴere tiiɗunde kadi woni e hoore maɓɓe ɓe fow. Tawi baaso alaa hakkunde maɓɓe. Ko fii kala marnooɗo ngesa maa suudu yeeyitayno ɗun, adda coggu ko yeeyi kon, watta e juuɗe sahaabaaɓe ɓen. Ɗun senditee, mo kala hendoo ko handi kon. Yuusufu kadi, ɗun ko on mo sahaabaaɓe ɓen jammi Barnabaasi, ko woni firo ɗun ko wakkilinoowo, on ko Lewiyankeejo mo Siipuru. O yeeyi ngesa himo marnoo, o addi mbuuɗi ɗin, o watti e juuɗe sahaabaaɓe ɓen. On saa'i, gorko goo kadi wi'eteeɗo Hananiya e ɓeyngu mun Safirata yeeyi ngesa hiɓe marnoo. E nder haldigal makko e ɓeyngu makko, o mari feccere coggu ko yeeyaa kon. O ƴetti ndeya feccere, o watti e juuɗe sahaabaaɓe ɓen. On saa'i Petruusu wi'i mo, Hananiya, ko honno Ibuliisa naatiri ka ɓernde maa, haa ka fenanaa Ruuhu Seniiɗo on, maraa feccere coggu ngesa mba? Ado a yeeyude mba, wonaa an jeynoo mba? E ɓay a yeeyii mba, wonaa an jeynoo coggu mabba on? Ko fii honɗun non waɗanɗaa ka ɓernde maa sifa ngal kuugal? Awa hinaa yimɓe ɓen fenanɗaa, kono ko Alla. Nde Hananiya nanirnoo ɗin konguɗi, o yani, o maayi. Tun kulol njanol heɓi ɓen heɗinooɓe ɗon fow. On saa'i, sukaaɓe ɓen immii, waɗi kasange e makko, ɓe naɓi mo, ɓe surroyi. Ɓawto ɗun, ɓay wa saa'iiji tati feƴƴii, ɓeyngu makko ari, e hoore o andaali kon ko waɗi. On saa'i Petruusu wi'i mo, kanko debbo on, Yeeto lan si tawii ko nguu coggu ɗoo yeeyuɗon ngesa mban. Debbo on jaabii mo, wi'i, Eyyo, ko nguu coggu ɗoo. Petruusu wi'i mo fahin, Ko fii honɗun haldanɗon ndarndagol Ruuhu Joomiraaɗo on? Awa e hino surroyɓe moodi maa ɓen ka dambugal ɗaa, ɓe naɓete an kadi. Ɗon kisan, o yani e ley koyɗe Petruusu, o maayi. Wa ko sukaaɓe ɓen naatata, ɓe tawi kanko debbo on kadi, o maayi. Ɓe naɓi mo, ɓe surroyi takko moodi makko. Kulol moolanaangol kadi heɓi moftal ngal fow e kala nanunooɓe fii ɗun. Tawi sahaabaaɓe ɓen no waɗude maandeeji e kaawakeeji moƴƴi ɗuuɗuɗi hakkunde jamaa on. Hari kamɓe gomɗinɓe ɓen fow hiɓe mottondiri e nder nanondiral maɓɓe ka tungarru Suleymaana. Tawi jamaa on no mantude ɓe fota, kono hay gooto e maɓɓe suusataano ɓe ɓadaade. Tawi ɲande woo, wonɓe gomɗinde Joomi on no ɓeydaade fota, hara ko worɓe e rewɓe. Awa kadi, nawnuɓe no addetenoo ka sera ballaŋe, wallinee e buutuuji maa e gate. Fii nde Petruusu no feƴƴa, hay si ko yo ɗowdi makko ndin hawru e goɗɗo e maɓɓe. Lappi lappi yimɓe no wuggotonoo iwa e ɗeya ca'e heeduɗe Yerusalaam, ɓe addora nawnuɓe ɓen e ɓe jinna tampini, ɓen fow sellinaa. On saa'i, yottinoowo mawɗo sadaka on e kala wondunooɓe e makko, ɗun ko ndee fedde ɓee Saduusiyaaɓe, ɓe hawtodi e nawliigu timmungu. Ɓe fawi sahaabaaɓe ɓen juuɗe, ɓe soki ɓe. Kono e nder on jemma, malaa'ikaajo Joomiraaɗo on udditi baafe kaso ngon. O yaltini ɓe, o wi'i ɓe, "Yahee, wonoyon ka juulirde mawnde, feɲɲinanon jamaa on kala konguɗi fii ɗan ngurndan kesan." Ɓay ɓe nanii ɗun, no weetirnoo, ɓe naatoyi ka juulirde mawnde, ɓe woni e waajagol. On saa'i, yottinoowo mawɗo sadaka on e wondiɓɓe mun ɓen hewti, ɓe nodditi dental fewjooɓe ɓen e dental mawɓe Banii-Isra'iila'en ɓen fow. Ɓe immini ko yahana sahaabaaɓe ɓen ka kaso. Ɓay ɓen suufaaɓe hewtii, laatii ɓe tawaali ɓeya ka kaso. Ɓe yiltitii, ɓe hunitii ɓe, ɓe wi'i, "Men yahuno, men tawi kaso ngon no sokiraa, no holnorii. Ayninaaɓe dame ɗen kadi, mo bee e ka woni. Kono ɓay men udditii, men tawaali hay gooto nder ton." Nde hooreejo aynooɓe juulirde nden e hooreeɓe yottinooɓe sadaka ɓen nanirnoo ɗin konguɗi, ɓe jiɓii fii ɓen e ko honno fii ɗun sakkitoroyta. Tun goɗɗo ari, wi'i ɓe, "E hino yimɓe ɓe sokunoɗon ka kaso ɓen, ka waajotoo jamaa on ka juulirde mawnde too." On saa'i, hooreejo aynooɓe ɓen e suufaaɓe mun ɓen yahani ɓe, addi e ɓaawo doolugol ɓe, sabu ɓe hulunoo wota jamaa on fiɗir ɓe kaaƴe. Ɓay ɓe addii ɓe, ɓe darni ɓe yeeso dental fewjooɓe ɓen. On saa'i, yottinoowo mawɗo sadaka on landori ɓe nii, wi'i, "Hiɗon andi hari men haɗiino on few waajorgol ndee innde. Jooni non, e hino on lannii lollinde waajuuji mon ɗin Yerusalaam. E hoore ɗun, hiɗon faalaa fawde kii wonkii oo neɗɗo e hoore amen." On saa'i, Petruusu e sahaabaaɓe ɓen jaabii ɓe, wi'i, "Ko Alla ɗoftetee e dii yimɓe ɓen. On Alla baabiraaɓe men ɓen immintinii Iisaa, on mo warirɗon fempugol e leggal wenga. Allaahu on ɓantirii mo ka sengo mun ɲaamo, waɗii mo ardotooɗo e dandoowo, fii okkugol Isra'iila'en feere no ɓe tuubira e no ɓe yaaforanee junuubaaji. Menen e Ruuhu Seniiɗo mo Allaahu on yeɗi ɓen ɗoftiiɓe mo, ko men seedee ɗun." Ɓay ɓen nanii ko ɓen sahaabaaɓe wi'i kon, ɓe hiɓɓii haa ɓe faalaa ɓe warude. Kono Fariisiyaajo jannoowo fii Sariya on, wi'eteeɗo Gamaliyiya, mo jamaa on fow hoolii, hawtii ka nder dental, yamiri yo ɓen sahaabaaɓe yaltine ton taho. On saa'i o wi'i, "Ko onon yo Isra'iilayankeeɓe, wattanee yila e ko miijiɗon waɗugol ɓee kon. To these men. Some time ago, Theudas appeared. Ko fii hiɗon andi neeɓaali ko Teyodaasu, waɗitiiɗo ko tedduɗo, immii, mo wa yimɓe 400 iwtirnoo ɓaawo mun. He was killed. All his Kanko Teyodaasu o waraa, ɗoftinooɓe mo ɓen fow lancaa. E hoore ɗun, hay huunde nantaaka. Ɓay feƴƴii e on wi'eteeɗo Yuudaasi, jeyaaɗo Jaliilu, immii ka fewndo windito. O ɗaɓɓi yimɓe ko iwtira ɓaawo makko, on kadi mbulaa, ɗoftinooɓe mo ɓen fow kadi saakitaa. Jooni min mi wi'ay on, tertee ɓee yimɓe, acciton ɓe, ɓe yaha. Si tawii ɗee eɓɓooje maa ɗee kuuɗe ko e neɗɗanke'en iwi, ɗe bonoyay. Si tawii non ko e Alla iwri, haray on waawataa ɗe bonnude. Reenee fii wota on wonu haɓidooɓe e Alla. Ɓe fow ɓe iwtiri e ɓaawo ko o wi'i kon. On saa'i ɓe nodditi sahaabaaɓe ɓen, ɓe focci ɓe, ɓe haɗi ɓe wowlugol innde Iisaa, ɓe acciti ɓe. Kamɓe kadi, ɓe yalti ka hakkunde dental e hoore hiɓe weltii ko tawi kon hiɓe foddi e aybineede fii innde Iisaa nden. Tawi ɓe haaɓataano waajagol janna ka juulirde mawnde e ka cuuɗi fii Kibaaru Moƴƴo Iisaa Almasiihu on.